Okay, game 2 na ta mga birds. Sa ato ang taparay dire. Team Redin, Tatoy, Denver kontra sa Team Daot, Jason o ni John Paul. Game 2 na ni mga birds ha. Game 2 na. Daog sa game 1, Team Redin. Redin, firing. Denver, drop shot. Tatoy. Redin, tuwa na, tumba na. Tuwa na po ni. Looy, ada ito eh. Ano? Ay, balik na sad. Igualis ono na mga birds sa atong game to. Igualis. Igualis ono mga birds ha. Denver, what a shot. Sus, grabe, gibagyo eh. Grabe, wala, kinta na. Overhead oh, Brighta, out ball. Out ball. Okay, back to the ball game. Servisyo. Jason. Jason. Wala na, magdok na dito. Pak! Napay! Napay! Kabawsan! Sagna to ninyo! Kabawsan daot! Tumba ko ninyo ha! Gitumba ko ninyo ha! Karon! Kabawsan sa daot! Dos ono! Side out, side out! Servisyo Denver. Daot. Tatoy. Pokot si Jason. Igualis dos. Servisyo para Tris. Tatoy. Lawan. Redin lah. Maldituhat. Sus. Grabe. Saktos latos. Grabe giaya gid maayo eh. 2-3. Para 4. Iyay. Dara. Pak. Grabe ra kanday day. Wap akatugpas Jason. Unhag tugpas bola. 4-2 para 5. Serve Denver. Lah. Ay kana. Basiyo ang baso. Igking sad ang Team Redin atong tiraha. 2-4 maayo kay pagkaplastada. Good item kayo, good item. Servisyo. Iyay, nag-ungbak-ungbak. Tanaw na lang eh. 2-4 para 5. Servisyo, Tatoy. Maldituha. Tara. Tatoy again. Redin. Paglain mo bula daan niya kay murag bukon ang bula ni. Ay! Out na. Dos 4 mga birds. 2-4. Ay! 3-4 na, 3-4. Servisyo daot. Redin. Bundak. Puntos. 4 iguales. 4 iguales na, 4 iguales.
Redin. Tira. Eh. Basta di masagang buktot. Tuara. Tatoy. La. Aluya eh. Naku pugbaki eh. Naku pugbaki. Jan Paul. Mura man ko kapa. Sabi eh. 4 iguales mga birds ha. Tapay. Castigo ayag. Gip. Tara. Ay. Tara. Tabang. Mananabang. Gilabay gawas ang bula. Servicio Jason. 4 iguales lang yapon. Awas ang bola. 5-4 na. Cinco, 4. Tatoy. Redin. Uha. Ay, gibalikan. Pak, arak lah. Giga, 2 Tatoy, ay. Rising star na ginis Tatoy da. Service Denver. Giparok. Puni, wala. Punikol. Grabe Tatoy ah. Easy lang toy. Bukal na dugo mo toy. 5 iguales. Para size na. Tatoy na sad. Denver. Pasok. Luningning. Change court. Size 5. Delikados tudaks ni. Size 5 mga birds. Labaw ang team nilang Redin Denver. Og ni Tatoy. Sagang. Bunal sad. Dapa. Pungasi Jan Paul. Allah. Ay, fire in the hole. Ay, Mamma Mia. Here we go again. Bye. Out of bulay. Hilak-hilak na otoy. Patay! Tabang, mananabang! Jan Paul, laba! Nagya po na! Oh, nice play. Out ball pa yun. Giatot. 8-5 na mga birds. Suana. Kana! Kaisad! Gae good item! Kana! Ay, bantay Jan Paul. Tara. Tagay good item Jan Paul. Kana. Gaig chocolate. La, kana. Wana. Daray. Oplok man. Bokya. Noibi 5 na. Last 3 na. Para Gis. Ay, boslot ang nigo. Gis 5. Oh. Pip. Ay, wa makuwas 360. Wana 11 na for the win. Para daog. Para daog. Servicio Denver. Lah. Puslan man. Ay, auto na. Out ball, daog na mga birds. Tudaks ang team nila ni Jan Paul.